Kewangji pray ni pai kre ke thom ben kre pli arni tara langso jutang aklamalong ka paman ponji ingdeng inkore sirkep Jonal Karbi Youth Festival of Harman ke damtang chiti ni pai inkore isiarni Diphu manja jetkewa F3 ka masahem ingpu pontanglo Diphu manja cases zone hin pen patir piponsi ke damtang chiti ni pai inkore isiarni tara langso jutang aklamalong ka paman ponji ingdeng inkore sirkep Jonal Karbi Youth Festival of Harman tirika masahem ingpu pontanglo Bangso kangpu ponahut aluhi sarpo manpen KEECEM roton teron kachetong dun along manpeng aluhi manpen KCS tiripia maya maipu Chandra Singkro kachetong dun along DTC chairman barim Mohan Tiso rat cyclembang Agustin Kram sapendanglok ke ongdung DMB commissioner atum chetong dun rinti Tirikam asahem kangpu ponahut kachetong dun aluhi sarpo KEECEM roton teron hin pensi ingpu ponlo Non kewangji priya chiklo ni pai kre ke thomben krip liar ni bangso jet kewa f alir alon pen kapachun ponjia phanpura tirika mamaya hin pen kache sik chadang asai setami pangcheng pon bomlo News report Karbi Anglong Live